Hnub no mus pab kuv nam pog hlais nplej os, no yog kuv tes dlaab tug me nyuam, tes dlaab tsis tau tes ces kuv aub yom, kuv ua su hab kuv zug me nyuam, hab kuv mus pab kuv nam pog hlais nplej ib plag na, nkag pem xij pem kuv nam pog haus. Ces kuv coj mej mus saib kuv nam pog hlais laj os. Niam ntxhais, taug kev no pub pem u na. Nrug kuv nam pog hlais nplej ib plag, nkag pem xij pem kuv nam pog haus yom. Ces cov kuv pais kuv coj mej mus saib kuv nam pog hlais laj os. Hab ces cov peb mus saib peb hlais nplej na. Tuaj txug ntawm ne, muaj laj kaab thaiv lawm yom, saum yuav nce li caag li hab na. Ntaiv na yom, thaiv sab kawg li hab, ntshe lawv dlaus. No na, tuaj txug kuv nam pog laj, muab tom hlais laj tab tom yuav taag ib sim. Kuv mam nqa. Saib kuv nam pog hlais nplej. Hlais ib co muab tso ntawm ntsis lag no, hlaa ces muaj ntsis dlawm. Dlaim no yog dlaim tsog, tej zaum yuav hlais hnub no tag, ua dlaim ntau no ces tsis tau hlais. Hnub no twb yog tshav ntuj hlub kawg hab, ib kub hab ho ib ntxhoo hab, txhaj li tseem es lug sam zog tsis paub seb tam su no tso yav seb ho zoo cas. Yus ces muab has lug ces peb tsev neeg nkaus xwb os, sib paab xwb os, tsis laib ntlav, tsis muaj nyaj ces peb tsis ntlav, ntlav ob tug. Qhov no yog qhov tsawg xwb, pub tom no yog tom ncauj kev tuaj. Tus txiv laub pem txij tsis paub haus. Neb cuab no neb laib ntau rau lawm neb mus hauj lwm pob. Yog saum tus liaj mas laib ntau rau. Plaub tug ces lab 2 lab, 2 lab plaub. Kuv zoo kuj tsis zoo hab tab sis yeej zoo kawg hab. Dhau qhov no ces luv lawm yom, ces txhaj li tag cas muab hlais tsuag tsuag, sib ib ob hnub ces yuav mus hlais tau dlaim ntsaag lawm. Tam no yog dlaim peg kuv tsev, nyob npus peg kuv tsev. Niam Nom Vaj nyob qhov twg me? Koj tas laib kawg tab sis ib twb cuab tsis txaus tsis ib mus lawm. Tsis muaj nyaj ces twb yuav huas cuab laib qhov nyaj ntlav peb tug zug hlais laj. Nws yuav lawv cov lwm xuj cuab laib ntau zog rau. Cov thaj mas puab yam nyam nws coj pes tso dlai tawm. Saib dlaab mam hais nplej seb. Nws pum nws ib ces nws quaj quaj lawm, nws pum nws ib ces nws quaj quaj. Nws pum nws nam nws ib tug ces nws quaj quaj na. Kuv muab nws txhu noj. Hnub no tshav ntuj kuj yog tsis kub hab, kuj yog tsis lub lub kuv nam kuv ib tug hab. Tshav ntuj tsis kub, tsis kub hab tab sis ua nkaus kub tsis muaj ceem. Nyab, muab me ab noj mis tso nyab. taws rau nws. Koj puas dab tsi muaj koj nqa xov tooj tej xaj. Nws tsis kam. Koj xab nws cov xaim xaj. Ib pliag es nplej tshauv. Tej tias kuv mas peb yuav qhob noom rau hauv nkawd. Koj yuav ib tug mus laib tej seb cas pais. Nws nam lawm ces kuv ho yuav hlais nplej ib pliag, ces kuv mam li mus ua su. Saib peb hlais nplej na, ces kuv cov dlaab coj me nyuam lawm ces kuv hlais os ces ib lag txug tej mus ua su ces mam li mus ua su os, es caum saib peb hlais nplej na. Npe los mus nyas lub ko lub. Ces tsis tuaj ces haus ces lwm thiab yog. Ci peb ib mus. Mus yam tsis coj koj tsheb thaim tuaj nce saum nuv. Mim ntau sau me os. Nuav sem cua thiab tseem mas tib zog nuav tag na cas ntau ab tau plawv. Ze ze nej ces ntaus thaum yuav tsaus ntuj na. Nuav ces pav tag ces tsheb thaim tuaj cug kawg ces tau pov kis pug no ces thiaj ntaus tim meb tim phab ntaus ze tsev ntaus tom nuav. Thaum puab ntaus tim nuav es cua tuaj na yom, puab au seem cua nuav tuaj mus na nkag tim tsev tag na. Ntaus ces au seem cua es ntaus yam yuav tsaus ntuj ne ntawd cua hais tuaj ntag tuaj hab tuaj puag tom es ncauj ke tuaj. Es nws thiaj li tau tsis tau. Peb hlais tag zeg nuav ces peb tab tom nce mus hlais tso zeg sau na. Ces caum peb mus saib peb hlais zeg sau. Su ib plag hauv dlej tso mam li mus hlais dlua. Tus nam tseem muab ntsais rau tej qho tshav ntuj sab tau, ib yam muaj tsob ntoo ho tsoog ces zoo nkaus nws tsis kub na. Ces no zeg peb hlais tag. Tus nam mas nquag tshaaj li. Hauv dlej na, kub kub ces pas dlej tso mam rov qab mus hlais tso. Na, koj tsis haus dlej los? Ua tes dlaab es tsis pem xij haus ces tsis kam muab me nyuam. Kuv twb has tas kom pug kag me nyuam rau pem xij peb ib haus tsis tag los mam haus los tsis kam. Kuv nam mas tsis kam haus dlej tab sis kuv nam ho kam haus pem xij no na. Neb los laus ces ua me nyuam yaus nqhis pem xij xwb. Tso koj, na, tso koj seb leej twg haus los leej twg mam laub. tuaj tib tsi yog yuav, piv xij haus tes haus dlej xwb lawm. Piv xij haus dlej, tab sis puas tsawv poom piv xij. Kuv hnav lug tas laus kawg, twb tsis muaj nyaj yuav piv xij tab sis haus dlej xwb tab sis tseem puas tsawv poom piv xij yom. Peb tshuab ib plag ces peb rov qab hlais na. Caum saib peb mus hlais nplej os. Tsam no nkaus tshav ntuj kub kub kawg li hab. Mus, caum saib peb mus hlais nplej. Kuv khiav tuaj twb pom kuv twb quaj. Kuv haus dej, haus dej tiag los tua koob. Nyab, nov qab koj tuaj koj nqa ib txoj phuam tuaj kuv vas kuv caj dab no kub heev os. Koj tsis hais. Cov ziag kab mas muaj ntsis muaj cov nom kws, cov nom kab kws yus tob tag nyob zaj ntug na. Es nws txhawv hauv mas. Tsaug zaub, saib kuv tsaug zaub na. Tsaug zaub ua su noj. Tsaug li zaub lawm tau tej npau ces muab tso rau hauv xwb os. Peb kuj tsis coob hab ces tej zag npaum no txaus peb noj lawm hab. Zaub ntsuab, zaub ntsuab hauv qhov nqaj npum. Nws na, ntsug peb noj mov ua leb sav lawm na, noj su. Tsis muaj dab tsi noj, noj ib qho zaub qaub, ntsug tau ib qho nqaj npum xyaw zaub ntsuab xwb. Ntsug zaub kua txob, ntsug peb noj. Tshav ntuj kub kub ces noj cov zaub ntsuab xyaw ib nyuag qhov nqaj npum no ces txhaj li noj taug xwb txhaj li noj sab noj koj noj qab qab ces twb tseem tsis xum noj npaum cov no na. Ntsug peb noj na. Es ib tuaj peb pog mas tu. Kuv tsis tso peb noog ntau tiam sis kuv rov qab tuav ib co ntxiv, kuv rov qab tuav ib co ntxiv rau. Zab qhov tias kev mej qab tuaj mej tsis tej zab tham ntuj. Kuv tas ho ua tau peb noj muaj zaub kub tsis xav noj me vaj os. Zaub kub tsis xav noj las. Kom me ua me no. Tawv tas, peb cua tawv npua na, ntshe peb cua tawv npua, tawv npua, tawv, cua cua mas. Cov nuav yog nam npua ib npua xwb, teb zog cua rau plag ces ib tug laj ntsis ib tug poob qab rooj. Tsis laib lawm, yaim, yaim xwb. Noj ntau kaus hnav luv. Peb ua laj thib nuav mas peb noj laib tsis nyog, tsis muaj leej twg kam noj nqaj. Peb qhov nqaj me me ais zaub ntau xwb, peb zaub xwb ntau. Peb nqaj me ais zaub ntau tab sis peb li zaub xub tag no, rau qhov peb cov nqaj ne nqaj pab yam, nqaj yam, nqaj ob yam, yog cov nqaj yaim xwb. Cov nuav yog nqaj yaim xwb, nws tsis yog nqaj noj. Rau qhov tus npua ne nws laug khau. Ntawm no tseem yog nqaj ntsuas thiab. Ces peb tsis tes tsuab ncab ncab li los. Muab ntau tso los kuv twb tsuav. Peb yaim yaim yaim. Yam pab tau mis hais kuv koj lub ib tug. Npua dai thiab. Tsuj tsag hlais noj na. Kuv tus me nyuam no tsuj tsag hlais noj. Cov nqaj no pab yam dhau. Pab yam dhau. Zoo nkaus tas yaim xwb los tsis txaus sab li. Lam noj, noj tsis tas pab yam muab tsawg, ib chim mas muab tsawg txhaj le.